Jadi gajor manuj. Bekkune ami punyo hamibatte, punyo lobatte, punyor dara jai ekotrit oye. Se amar mono agochani jate poripuron oi ebong debo manobor hito suk mongolotte porom pujoniyo Kedarmara Bhabona Kendror sujoggo bihar odhipoti ar ecche mohoti punno onusthanot begor moddhomoni o bhikkhu songhor songho prodhan porom pujoniyo sroddheyo Jogasiddhi Mahasthobir Mohodoy Bhante dagiri ekok sodhormo desona dinedi dol dol dhormo dole amar logedi guribatte bekkuno bek punnarthigunor totte gunei dibare ar tinbareyo prarthona gorong. Sadhu, sadhu, sadhu. Patturu turu. Andacche nei, andaj no bucche gurinei. Benne belle di bucche, aga motte gora no bucche gurinei, Jogasiddhi Bhantere songho prodhan hoi. Jogasiddhi Bhantere hobede olode luri debo. Te lora hi ode sat Ingreji bekkune hoi pare. Songho bara, tare salam golle pabo. Songho lora hi hole do olo. Te senotte jao. Hoda tomare hoyekkan guri hoda hoi duo. Buddho hoda, santi hoda. Obuddho hoda, bipodgrosto hoda. Se karone Buddho boiyo mui seyo. Ei je pran bola, suk, santi, nirapotta togebatte. Ecche olode do hodo 5 tarik, 2025 Ingreji. Te poran bolai ham gorong. Hiyoi dukko doja, osanti jol jagluk koni pebatte ham no gorong. Suk santi poran bola ontorot, somajot, jadot, dejot, ihokal prokal suk santiyan olode bojjeye. Jiyen toga jai, je jinissan toga no jai, se jinissan kine buk bora oi jiyegoi, ihokal prokal. Se karone olode Buddho hoda mui ba Buddhore do jeda bode lang no pang, bekkune hoi paro, mui oilunge pora hobaille jat, sigon thagode bhat hei no pang. Te lega sigede okto oinei lega sigi no pang. Jekke manche mo boyojje manuchchune pen pinodon, mui pini piyonge ubot enne. Tara sulum urode mui roi piyonge hi, utte utte. Tara pettun sele bir bicche, mo petto sele hire dokke, hoi hoi. Sanye guri roi piyong, e pora hobaille jat. Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhor sason hi jinis, mide tide hoi no parong. Kolyan Mitro Bonobhante peinei, tar dega satka doi. Tar mide mide hodani palon guribatte ta sasonot gelo. Ta sasonot jeinei je Buddho dhormo hi jinis, hi Binoy Pitogot Buddho dhormo, Sutro Pitogot Buddho dhormo, Abhidhormo Pitogot Buddho dhormo, Ponjajo saido, hojje herengal baje janiye sonnasi adot Buddho dhormo, hono jagat Buddho dhormo nei, Buddho dhormo age nijo ontorot. Nijo ontorot jekke Buddho dhormo bujo gelo, 94 Ingreji, Bonobhante loi pera 45 minute se bisoy ninei alap alochona gocche juro suri. Tahole eto anondo, eto huji, Bhante hotte ebarot Bonobhantere bol di paribi. Bhante ashirbad. Hoine se hoite bada srishti. Siyong dade batte no pelo. Ama ajure bhumiye jaga no de. Tumi nije hoi paro mo jormo sthan undi. Idu thei no pebe. Berade, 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 berade. Jagani jagat gelong. Ama buro buri. Sekke amare bhumiye jaga no de. Hi karone jaga no de? Ama ajubo mitte dritti elo. Te ikko mok more akol oi. Ikko mok more akol oi. Dibe molla akol oye. Se mukko bojje bego bojong muk. Se karone bhumit jaga pa no jai. Ei aro Buddho dhormo bol dibatte jekke arambo gollo, Aro sero hitte bada. 1903 Ingreji ne 4 Ingreji, Moni Sobol. Deban jekke montri elo, raja elo, brigade elo, DC elo, Rangamatte Bono Biharo sobar. Omuk bhantettun dhormo hoda sunibo, maigot Sujit Mattoche hoi dilo. More maigoro unno dede Bimolanno paot guri hari loinei Bono Bhantere di. Sittun dhori bada. Orthat ei 94 Ingreji hoite bada. Te bhante ingiri toga, toine toge bhante holode, more maigoro unno do mui age hong de, ekkore poranan hanni guri utte mor logik bhabe. Te bhante rongotte ajur guri ho. Bhante maigoro un bele hingiri hoda hoi tumi do nije jano. Somoye na ulloi. Hoda holo, 7 minute hoide sadhubad do ebo. Te more maigoro unno bhabe di. Mui hode hode, thejjan sidi elo mo idu. Pijedittun sidi ejede bhante dhormo hoda songkipto gor. Bhante dhormo hoda songkipto gor. Aro belle thik sanye gurinei microphone-ot hoi dile. Mui do more ajjo purikko, more orohot ko, more mukto purikko, mui hom onek bada dong manjore, manje je hor. Omuk ajjo purujottun ami dhormo hoda sunibong belle hoi. Microphone-o babede aro hari loinei aro Bono Bhantere di. Ei anye gurinei bada, ei senotte olode ei tomare bujei duo. Ei te mui babongotte, সমস্ত জ্বলিতেছি, ওহে ভিক্ষুগণ, কি কারণে জ্বলিতেছি, শুন বিবরণ। কামাগ্নিতে জ্বলের সদা যত জীবগণ, দেশ অগ্নিতে অহরহ হয়েছে দাহন। দেশ অগ্নিতে দহে সদা মহান মানব, জন্ম হেতু জ্বলের জীব মানে পরাভব। জরাতে দহিয়া নিত্য জীর্ণ শীর্ণ হয়, মৃত্যু আগুনে জীব সদা ধ্বংস হয়। শোকের আগুনে জ্বলের শোকাহত সকল, বিলাপ দাহনে সদা প্রমত্ত পাগল। Ei jormo jora bedi moron, lub daj moh loi teinei te 11an agunot bekkan bangi no di. 11an agunot poran bola joli jadon doi, iyen tumi suno. Te senotte olode mui ecche poran bolare jiyot jang suot eriyen manuj no adon. Tomar logang pujgang sagaladi dukko manuj oiyo, tomatte jodaitto. Kintu mor igun ek korboyo no. Mui je sobat bojong, ek kro manuj no on mor igun. Ei, ije gorijo, hudukko manuj on hedar mara. Te se karone moi do manuj on, mui bor sela noi. Mui sigon selayo noi, mui moddom selayo noi. Buddho dhormo je dangor holai sibe ogyan. Je sigon holai sibe ogyan. Je soman soman holai sibe ogyan. Se karone Buddho dhormo dangor sigon soman nei. Buddho dhormo olode uttom, Buddho dhormo olode srestho. Te hoto je jador moddhe jonmo loinei loi unnoto dhormo, kormophol bicche je dhormo abiskar oi, bucche dhormo, orthat Sommok Sombuddho utpotti oi, ta dhormoan olode srestho dhormo, bekkune hon, kintu bujona kothin bepar. Sei dhormo jadot bujine buji, tara hi ussringkhol jat nahi susringkhol jat? Tara dhormoanot hi susringkhol sikke age na ussringkhol sikke age? Torkatorki sikke age nahi torkatorkire bondo gorana sikke age? Noroli haba habi gurinei moramori sikke age ki nahi ohingsa porom dhormo sikke age? Ei senotte tumi do more bibhinno jagat ho, kibabe ei somosto golo dukkenittun rokka pebong. Je jador moddhe bhikkhu songho somaj, tomar grihi somaj, somajor moddhe ekko jodi paji manuj thai, sot dhormo hajor gore, dussilore susil hor, susilore dussil hor, jono kolyan nijor kolyan, ihokale mongol porokale mongol, jeni bhikkhu songho, dokkho dokkho bhikkhu songho jene je dokkho nana rupo drobottun rokka guri no paron, egai jene je te jen rokka gore, sibere songho para, sibere somajjo du, hai du gele pabo, tahole se jat dongso ona nischit. Je jador dayogo somajot dej jadore, somajore, ma bap itto hudumore je jalai, sibere jodi tara poriborton no anon, dole dale judi no gocche, sibere judi ekjone buje patte sele, 10 jone ta pokko gurinei dareba. Sommok dristi, susil somaj, madani guri theba. Ei se somaj dongso nischit. Bujile hodagan? Je somajot susil, jonokolyanor, kolyani, adi kolyan, modhyo kolyan, onto kolyan, adi kolyan, onto gorat kolyan, benne kolyan, mongol, dibucche mongol, bella mongol. Sanye poran bolare ador jottone tare sibe rokka goribe ar. Sottobanir hoda tare onumodon goribe ar. Je jagat dhormo rade, manjor upodrob, omonusyor upodrob, bibhinno upodrobottun rokka no padon, hade udi no patton, sei purujore nineni elaka osanto somajore santo, dussil manob susil, oggini manob gyani, murkua mile morot pondit obatte sonne jana. Ei senir olode bada age. Ei se karone tomare bujei duong, ekkene olode tomar ei somosto mile morot gyan loi thago, sotto loi thago, tahole jidibe nischit ar no thogibe. Ogyan mitte dristi loi judi tumi thago, nischit gonne tumi thogibe, porajoy oba, hono hale mada tuli patta noi. Senotte ei sagalat tumi mile morot somosto gune tumi lega pora sikku, gop dodu, lojja nei Changma, hi ar hobo? Laj tumi no sino, hitte bile laj no sino? Ei pujjang sagala, berang majon, tar gurobe lakki. Tara de buyo mach sele, plane pore pore mat age. Tar bongsodor hoto doctor, engineer hoite, peon hoite uguredi prai bagine, deje bideje. Jone jone 2 koti, 2.5 koti, 10 koti niya building tullo. Tarar sompottir otaliye. Koyek hajar koti tiyar sompotti malik oyon. Berang majonor gedi gutti. Toma hiyongan ejo agede guru guro dokke. Ek bektiye judi porokal judi tumi bichej goro, bektigoto judi te sagori gurinei, bebsa gurinei, 10 koti tiyar judi building bani pare, 8 koti tiyar judi building bani pare, ei hiyongan hotte tomar bongsodor rokkatte, je manjun kena buluk suluk, jegun karon do tar no habede pelai peba, sigun hotte noi. Ortat e pelai. E pelai olode karon do tar habe, e pelai no habe. Ei sanyon bereni tara iyot tedang noi. Ei jegun lega pora hom sibe sigun idu theba. Taratte ei iyot sriti sinno ragana dorkar noi. Berang majono bongsodor hudukko agon, mile morot, nadin pudi, puoji. Ekjon manje 1 lakh, 1 lakh tenga di dong na, iyot bojore. Te bektigoto te, harottun sada no tulle gurinei, raja prosad te bani pajji. Te ei hiyonganot ekkan sigon guri ghor tulle, sokkite sada tulo pore, sokkite committee bana pore, 50,000 tenga diye 110. Tahole 1.5 koti tenga no ola, 20,000 tenga diyo na, ar maga pore de. Tomattun bikku no pele do tomar poran no baje. Ei je karone ekkene jao, iyan olode tomare songkipto bhabe hoi dongotte. Tomar mongol oi, tui hono mui bojobaj no gori. Te mui hono jagat bojobaj no gori. Te ekkene tumi ei je emon poristiti ekkene ejiyegoi, tinno habor mile ba morot, tinno de haboranot agun bajile jemon bipod, poleyo ijjot, no poleyo ijjot. Te no poleyo puri jebe, poleyo toma morottuno sanduli dagabo, nigilibo. Hi goribe se? Mileuno pinonanot judi agun baje, no poleyo puri jebo, poleyo hajur bijibo, nigilibo. Emon hocche no? Morottun sanduli dagabo marga, mileun hajur biji marga. Ijjot, ei mui ekkene emon. Uboi songotot pori jeyongoi, hodo holeyo ijjot, Nogodo gele yo ijjot. Tomare mui songkipto bhabe hoi duo, jara murkhu, ogyan, porokal bichchej no goron, ekota no san, lubore homebar icche nei, lubore baribar icche, hingsere homebar icche nei, hingsere baribar icche, sari ajjo sotto janibar icche nei, sari ajjo sottor ogyan, proditto somutpad niti, hi karone dukko eje, hi karone dukko utpotti oi, siyan tara udik no eba ba udik pebatte chesta no goriba. Chesta no goriba, sob somoi duskarebar palot, ekotaboddho somaj, goj somaj gorana, sobai sobai torka torki, Hiyong area nuo dine deje bideje prochar, dimbre hembre omuk tomuk, mui di pena hure ejong hijak kara hari, e sanye murkho manjotte binoy, ponditotte binoy noi. Buddhor je ogro srabok, ponchoborgiyo sisyo pajjo bhikkhu orohot oyon. Ponchoborgiyo sisyo, etane otane 80 srabok, tara hono binoyor hoda hono ullekh nei. Choritro hoda suni tara orohotto phol lab gori jeyondoi. Jegun sob somoi dukkara na daun tara itte binoy hoda. Sariputro bhante itte binoy noi. Mugulayan bhante itte binoy noi. Anando bhante itte binoy noi. Ek hodai mukto purushun itte hono binoy noi. Dukkariyo noi itte, biyak hoileyo noi itte binoy oyede. Ekjon ekkan dukkar, oi siyen golle anyo oi de, Buddho hoi de. Ekjone dukkar, siyen golle anyo oi de, no goccho ar. Gyan itte binoy noi. Senotte ogyan bekti jara, ei tara binoy sutro lo tanatani, tanatani gurinei durlob jibonan tara sej goron. Hub songkipto bhabe tomare hoi dongor hodagan. Bujile do hodagan. Pondit ole bujibiye, murkho ole no bujibiye. Senotte Buddhor bhikkhur hoda, sari ajjo sotto gyan, ar Buddho dorson dhormo lab, ei dehogan hilo toyar olo, ei somosto gyanani jara obo, tara hintu ajol hoda hoba, nijor mongol, poror mongol, jar nijor ihokale mongol, omongol dorkar nei ar. Lub jai muho, ondhokarottun, mar bhubonottun te ajir oi jiyegoi, te sudu poran bolatte te upohar goribo. Je birodita goribo, no bujibo te birodita goribo, je bujibo te sen onumodon goribo. Iyan olode Buddho hoda. Harore toledi pelebatte, harore sojjebatte, harore beijjot goribatte Buddho hoda no hoi. Buddho somoy motte, Buddho jekke muri jalloi, tare, tar lodibore, Siddhartho amolot jar seye, sibere Buddho bormodondo di. Te bormodondo hitte dilo? Bhabona gor hole no gore. Bhabona gor hole no gore. Te Buddho nije purebar age, trilokottun jebar loi age, nirod oi jebar loi age. Tare bormodondo dibatte hoi jeye. Ta bormodondo dibatte hoi jeinei Anando Bhante pijor gojje to Prabhu. Tondore hene bormodondo dibo? Hono jone tumi tare no made bade. Hono bhikkhu iya tare no mada. Hitte hoye Buddho siyan? Bormodondo otto Sondo te orohot obar punyo age. Te orohot obatte hoye de Buddho, sasti onyo kan noi. Ta monan poriborton gurinei mukto obatte te olode siyen bormodondo. Bortomane songho bara somajcho goronne mari fele batte. Hudro lunge oi soebo susil somaj. Ajjo shokti somaj kuturo pojjonto peye goi. Bortomane olode toledi fele batte, beijjot gori batte, sujug pele mari fele batte olode songho iya goronne. Oboporja sore fele donne. Ei somajottun uddar odo sele, amattun gyan laibo ki gyan? Mohapurush dela. 20 bojor, 20 bojor tumi Tripura turu salam goror, mohapurush. Te tomare nirban dibode dokke guri age. Hono sottore hi oi nirban ni no pare, dege pare, pottan dege di pare. Sigun toma baine jamai, nadin jamai ondoi aro. Aro tara salamun tumi hebo. Onne hodagan. Ei senotte kine tomattun mohapurush dorkar, togana dorkar nei. Mohapurush age, gore gore mohapurush. Tumi oi jogoi. Bektigoto mohapurush oi jogoi. Somaje somaje mohapurush oi jogoi. Mohapurush ki? Asevana ca balanang panditananca sevanam puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang. Murkho byokti seba no gorana uttom mongol. Pujoniyo bektire pujo gorana uttom mongol. Gyani bektire, pujoniyo bektire pujo gorana, seba gorana uttom mongol. Murkho bekti hare hoi? Boiyot do dole lega age. Jibe binoyre obinoy, obinoyre binoy, susilore dussil, dussilore susil, dukkari ebore sibe, songhoboddho oinei tare jaga dibe. Tare sason gotte gele, jibere sason gore sibere mari felebar ayojon goribe. Ei sanye murkho bekti. Porokal bichchej no goron. Sudu tenga hitte so. Sudu elaka dokhol goribatte so. Polonare lore dibatte so. Ei sanye murkho bekti pujona omongol. No pujonai uttom mongol. He? Mukto purush, siloban, pobitrore elakattun lore dena. Je hono poribarey tare porane mare fele no palle. Jos, kirti, man, sonman hei dibar chesta gorana. Ei sanye murkho bekti jogotor moddhe judi thande oi, sigun olode hi? Gari salaide podor moddhe biret biret gat. Ei bador moddhe bij. Sanyen bekti, murkho bekti, seba no gorana uttom mongol. Bujile hodagan? Ei Mongol Sutro judi jano, Mongol Sutro judi bujo, tahole murkho hare hoi, pondit kare hoi, sekke ar tomattun hi oi, baba potto noi. Tui nije pondit oi gele goi, nije tor murkho tagan sej oi jiye goi. Nije tui oggen nei ar tui nije gyani oi oi. 38 prokar mongolo hoda. Iyan do hoi di paro. Ta senotte tumi ei iyot bortomane ranga habocche bocchon di iyot bhikkhu songho. Hoto durlob. Hor babor pua. Rukkongo serattun, tauno serattun elo. Harore ye sine sini nei. Ek babo puo oinei, ek guru sijjo mondoli oinei, ek hodai udona, ek hodai bojana, ei je hajar hajar monussoroi idu dhormo guru ijebe bujine, bojine boji, mada odol gurine guri, buk hulinei dhormor upodes dena, iyen ekka hoda durlob noi. Hojje herengal hiyore pelo? Hojje herengale sini sajede? Tahole mottun no elo, tumi more songho prodhan hotte. Joga Siddhi Bhante lega pora te no sige bekkune hoi paro. Te icche ha tattun no elo, tin ser somajor baire te ham goribo. Hono grihi, dukke grihi, sugi grihi, ortat mar bhubono bidire jidukko grihi agon, mile morot, tara somajor baire ham no goribo. Ek. Akkan ki, bortomane ei dejor moddhe di purowar songho, Parbotto songho, Bono songho. Parbotto songho ortho dua podang dang jagat thai, Bono songho ortho nibuli sere sere thai. Di songho. Di songho bade mui songho prodhan o, je hono sobat bojile. Sei mon manosik mottun no elo. Di songho, o Parbotto bhikkhu jeyon, mui sot no jei. Sei mon manosik mottun no elo, ejone. Ubot Bonobhante sijjo mondoli tar songho agon, mui sot no jei. Se mon chitto nei, hintu beboharik bhabe baddho hobore. Jemon toma gedi gutti noi, ma noi. Indi adi jo. Toma bo agede hudu, ui sugoi churi. Tui agotte bujjang. Adi jade ade thuj gori ekko guttere ladi majje. O ma o hole, sibe tor bap dinye ma. Pire piye o ma o hoyocche, toma bo sugoi churi dagede. Hintu sibe tor ma noi. E muiyo beboharik bhabe omuk jaga tomuk jaga no je mitte hoi bange, gutte pore ma dage para, oye mor manje prarthona gurinei. Hille do hakkon alap gocche, bujile hodagan. Hoto anondo, hoto uccho, kintu bole bole dori duroi. Joga Siddhi Bhante, Bono Bhante jibito thagode tare bani lakke songho prodhan. Bekkune Bono Bhante jibito thagode tattun oda no lole probojje di no paron, uposomoda di no paron. More gai gai bani lak sibi jugoi. More iye oye de bujoni, tomare ekkan hoda hong. Ei hucche mach dhore para oye de. Hucche mach joto sibi dhore toto pijit nigili jan de. More joto sippon te to pujut nigili jiye de. Hucche machore joto sibibo toto nigili jan. Iye more joto sippi, obidya somaje, lubdammo somaje, hunahuni somaje, porohal obiccheje somaje, dej jat, iyogal porogal dhongso guriye somaje. Songhoboddho oine more joto jippi, totoi te porajoy oye, totoi te tokki. Te tokke te porajoy oye, mon nak dangor noi, hobal harap, iyeni mui lak pelung. Iyeni gom munisore lak no pai. Jara hobal harap, ami lak pei, tumi lak pei. Ei senotte je sonnasi boccho, egun giri haleyo tomar loi hodo hudummo, ar sonnasi oine hodo hudummo. Te tumiyo beilok, puolok, tomare hoi dong munisoro bhasai. Jiyeni oi jalloi, oi jalloi, iyeni torka torki, mejamiji, tange toti, songho bara hoye berele ham no obo. Bekkun tumi Buddho hodagan, namro sotto nohe, nohe kinba jeb, namro noro nohe, nohe o manor, istri o purush songga nam rupe nai, nam rupe atto songga togei nei no pai. E somosto ene jodi bhikkhu sromone ei line-e thele, honna binoy dor, honna sutro dor, honna hobal puriye, honna bale dolo. Ini ijen no gocche guri jodi sudu nam rup sotto nohe, nohe kinba jib. Nam rupe dire nijele miliyo noi, morodo noi, jibo noi, pran bolayo noi. Ei je nam rup sotto nohe, nohe kinba jib, nam rup noro nohe, nohe o manor. Nam rup dorson gora poribo. Sonnasi bana bana bhat hei pele odo noi. Dami dami gari sorile odo noi. Plane-e plane-e berele odo noi. Town-e town-e sattala building-ot borsa dhoille ham odo noi. Ei, senotte olode nam rup kare hoi, nam rup dorson goro. Tomar proti girihittun tomar seni dorkar. Ei hojje herengal talot thele bejalot poribi. Ei te nam rup kare hoi. Ponchoskondo nam rup. Te hi badi guri mui bujei duong, sohoj sorol bhasale bujei duong. 32 puror osuji, sul, hei, nok, dat, sam. Iyeni olode ekke gumu porjonto, iyen hoide rup. Jiyen ami poran age hoi, prani, ritpinne bo anye gurinei amare nijej tani de, jibite indriyo, je dar siyen hoide poran. E porananore hoide nam, degede hiyenore hoide rup. E nam rup mor noi, nam rup tor noi, kiyoi apon noi, kiyoi por noi. Iyen olode obidya trishna jorme dui karon, jormo hoile hoibe hintu obosse moron. Obidya trishnar karone mui jormo loiyong, nam rup toyar oye. Ei nam rupore dorson gorana, iyen olode bhikkhur ham. Torka torki hojje rengal tore more edokkani gocchon hile ala bocche de hakkon do sunyo. Eto gojje mottun ejo rang no udi, ba bobissote diyo no udibo. Mottun rang no udibo. Mui sanye talo do no them, kormo phol jekke bhog gore, bhog gora pore, kormoi hobo, mui bhog goriye raji noi. Raji noi hon babor put tui kormottun. Tore kormo phol jekke poripokko obo, tor gora gora poribo. Te huccho majo dokken sibi lette nigili ja, more de kormo phol no ejette. Kormo bo ele hono jone sibe botte noi, amone amone mora poribo. Onne hodagan, kormo bo poripokko no otte. Sette ekjonor kormo poripokko no oye gurinei mare felebar chesta gorana, mariyo fele no pare, nije nije obohormo bagi oi. Ei se karone tomare bujei duong, ei je sonnasi jidukku ago, beilok ba puolok, hub kan padi suni deba, ecche je mui songho guru, songho prodhan, ecche je mui Songiti Harok Songhor songho prodhan oinei binoy hormo gorim, sei mon manuj mottun no elo, mui gurur odinotte, binoy silor odinotte, gurur odinotte, guriye ja hoi, tai bujibar chesta gorim, ar guriye jeni hoi, no bujile mui pijer gorim, jonommo mui Songiti Harok Songhor prodhan no om, iyan mottun plan elo, kintu bibhinno karone dayokor prarthona loi, bibhinno jono manyo gonyo prarthona loi, hokke hokke inni hujut guri baneyon, mui ejo hintu prodhan no holam. Lokko manjor je mui guru om, lokko lokko manjore mui dhormo upodes di, iyen kintu mor sopneyo kolpona no elo. Karon te je songho prodhan ode, te Binoy Sutro, Abhidhormo, onek porjaye seni dokkota lab gora pore. Se karone binoy janana alada, binoy bujona alada, binoy bijej gorana alada, ar hidi binoy upolobdhi gorana alada. Ei Bonobhante, te hono hono jone hodonne binoy dor, hono hono jone hodonne binoy no jane. Nijei Anando Mitro porjonto ta 16 bojor sebok te porjonto hoye, hoye. Moi do hobor don noi di. Hi hoye? Bonobhantero boi porinei binoy janana uchit, bujona uchit do Bonobhantettu. Siyen hoinei bojan lajeyong mui, jekke more majje hodon do. Te mui hotte Bonobhante binoy janana uchit, no jane. Bujona uchit te no buji. Bonobhante je dada hoda hitte no holo. Bhante 12 Ingreji bojje ye, te 25 Ingreji chen hoinei hoide hi lab olo? Eh? Oine no hodagan. Je dada hode hobo dote, bhante tui de no bujocchi ekka buj na. Bhante tui de no jani ekka jan na. Ta pure ye, pure pure te sen hoinei hi lab? Suddo suddo noi de hamani gorana. Bonobhante thik age. Tripitaka Sastro jedokkani nahi binoy age, Binoy Sutro Abhidhormo siyeni no jane Bono Bhante. Hintu mul mul binoyani janine upolobdhi onne te orohot oyede. Bujile hodagan? Te orohot oyede. Binoy Sutro Abhidhormo bisarot Progga Bongso Bhantere hoyong mui, jiye Bono Biharot agedi elo, Boruo Bhante double MA. Tripitaka bisarot o lege. Sibere hongotte, "Bhante, tui Tripitaka bisarot lege hocche, tui no lajai?" Are hongotte, "Hiya, al hojjong hoide no laje." Jogodor moddhe Tripitaka bisarot ekjon guri saidi. Honna Sommok Sombuddho. Te olode Tripitaka bisarot, Upali Bhante oyede Binoy bisarot, Anuruddha Bhante oyede Abhidhormo bisarot, Anando Bhante oyede Sutro bisarot. Sommok Sombuddho amolot do tinno tin, tin pidokke jiyon do. Sariputro Bhante, Upali Bhante jittur binoy jane, Sariputro Bhante hintu Buddhor prodhan sijjo, orthat ogro srabok, bekkune do jani paro. Teyo Upali dokken te binoy no jane. Sariputro Bhante, te sittur no buji. Tahole te binoy dora no pai, ogro srabokkan te peyede. Tahole ikke binoy dor huttun eccho? Tripitaka do ei senotte olode moddedi hotta dena. Uju guri mul mul silun, jene Brahmacharya dhongso oi, siunore buji buji siun rokka gorana, te ole bekkani jebogoi. Se karone tumi do ikke Panchashil lola. Panchashil bekkiya sunyo ne no suno e jabo. Hoiso de, sunyo ne no suno. Panchashil lolo, Panchashil no lole, no palele bipodot pore. Panchashil bangi suri hode munisro bhasalo, sunyo ne no suno? He? Huttun sunyo? Te hoyocche tobe hoi di paribe ni? Panchashil jekke loyo, panatipata veramani sikkhapadang samadiyami, prani hotte judi nije dhori nei, je hono prani judi bodh gore, norogot jan, tumi norokkan no dego. Manusso hule tijjok prani ole okale mrittu on. Okale mrittu tomare bujei dong prani hotte hubol. Surej Chandra, huro hucche Disorma. Dibe hurottun adeccho so agon, rada hori. Buro radabo albenga oye te haba no hai, sigon huro tone ba ole habi hai. Bujje hitte haba no ar, rada bujji. Prani hotte hubol lota deri age, sigon no jade do jai ke etto moine haba heye. Prani hotter hubol. Aro huro boda bacche so oino tare bodabo hola uri hiyon do. Prani hotter hubol hor no dege. E prani hotter basot kayik prani hotte pabor hole jonmo jonmantore okale moror. Hub badi guri hoi di. Ek, basonik prani hotter pabor hol. Holonare mare felo goi do. Holonare habo goi do. Gulo odok hangara ano goi do. Basonik prani hotter pabor hole jonmo jonmantore bej golle do niriyot jai. Jonmo jonmantore tara bedi gorot ejon do. Doctor boiddo, joto puro sikitsa age dejo bidire, ja sompotti age, bekkani loi dhongso guri sikitsa golle gom noi, noyo more. Basonik prani hotter phole olode bedi gorosto ejegoi, no more. Sur, sur goranar pabor phole jonme jonme gorib ar osohay, bhumi nei, ghor bari ek hodai gorib. Badi orale bujili. Gorippen dhore ne dhore sur no gorana. Kamesu micchachara bebichar. Se pabor phole harangi, mu bichiri, dol nei, odol nijo, okale moron, nana dukko doja, osanti eni te bhog guri pai. Norok siyen do age, peret tijjok siyen do age. Ei dukko dojani seinei se somosto ini no gorana. Te musabada veramani sikkhapadang samadiyami. Nije bajibatte, nije gulo odok pebatte, gal no madana. Te gal madile predo hule jonmo loi. Ba jara gal madibe ar. So sari porobar hoda age. Musabada veramani sikkhapadang hole ser porobar hoda age. Ser porobar hoda no hobatte hoye. Tara jonman jonmantore sormo rog, bebisariyo sormo rog eje, hon, leba leba, ekgemi, rag, election tara chairman, Mugujo sara har bari, buluk suluk gore chair minye dagon do. Buluk suluk ole har bacche dagon. Ei daitto sara har bari ejon do. Sanyo onosono ejon do. Dattunon laga, mide mide, moluk moluk, sube sube, hokruk hokruk, pagana rodo thanda, haje dore, mo piriye, jil piriye, nana kane jede mije hodar pabor phole. Seni seni te mije hoda no hona. Te no hona ei puri bakko hoda. Ei puri bakko hoda ikke bortomane hodon. Dusire nirdusi, sen puri bakko. Nirdusire dusi, puri bakko. Nirdusi, nijor kolyan, poror kolyan, siloban, pobitro, gyan labi, ajjo margo phol labi, tarare dujjel para jigi, sen olode puri bakko. Dussilore pajiri, asroy dinedi ragana, tenga dinedi manuj birei ne bire, jibe susil tare bebosta gorana, ei sanye bebosta gorile siyen olode purut bakko. Purut bakkor karone norogot jai, dokko ejon doi, engla hugur, engla hugur ele thak thakki, sorma hugur ele hotal. Ei purut bakkor hoda karone hono kale durlob manob jibon ferot peleyo. Purut bakko tara hobar. Hono kale te gom hoda hole manje ta hodagan gom no oibo. Manje jonosomorthon no oibo. Nijo mokkole suge thei no paribo. Mile ele goi nijo nekkole suge thei no paribo. No olode olode sonar hande seror or sunibi ek. Oi Sepali Hujor gan agede bo. যদি তোমার সুন্দর মুখখান চাই, যদি ঘরত বসি থাই, বাঁচিবার আর কোনো উপায় নাই। Ei je gan agede, ancholik gan, otta nilocche gan. Ei je ganno do, te Sepali je hotte, "Poraner bondhu more loiyo songsar gori." Somudro an age, ami maj mari mari hebong age, bujot gurinei hajur bijibo degelo. Sari pecche ulleni. Ye film-o hoda. Ye sigon hoda hologanot dekkonge. 1969 Ingreji hoda ye. Hologanot. Hajolong parot. E se anyan hoda. E sanye guri holayo. To hono jone gom no oiba. Puri bakko pabor ho. Hoile diyen gelo. Somprolo bakko. Somprolo bakko kui gulo hoda pebatte, jonosomortho pebatte, lok hingse ogyanore baribatte, elaka dogol guribatte, indi ek hoda, indi ek hoda hoine hojje bajine tui ekbar pebe. Somprolo bakko judi hon, proti milere tumi mile morottoi ago, milere deni hamran hon. Dege no bacche jagani. E se ono pangsu pija je tara hamra. Dali baja dile onumodon goro. Ei je peyani pije je parlo, mile osusi, gorbo mor, osusi delleni, he he tara theba. Ei somprolo bakko jara hoba, tara sanya prede jon do. Siyen tene somprolo bakko no hona. Birida bakko, tedeleng tedeleng sola soli. Rojona gora gori, bor bor otirikto rojona goro. Rojona gora guri, gorba hudume jola joli, o biyai, mot kene jil bangi, o biyai, biyai ni bada hotto na, ak do tuni mot bodol lage do, do, dakol lagabo habi do. Ei seni birita bakko. Ei birita bakko hoda holayo. Jorme jorme predo hul, manob kule ele onojono, hega boga, buluk suluk. Ei se seni no hoi, seran hoda. Tumi to mije hoda hole ekkan guri bujo de. Te engiri buje do, na buje no do. Ei, senotte bag age do. Gajo bidire gaj age, hoda bidire hoda age. Ei ser poruar hoda no hona. Te senotte hi, paj poruar hoda hobatte hoye. Ye mui ama Bonobhante tumi bangi loyong. Paj poruar hoda hi? Kalbadi, budbadi, orthobadi, dhormobadi, binoybadi. Ei bhikkhu songhore paj poruar hoda hobatte. Paj poruar hoda hole hojje no baji. Je paj poruar hoda hoine dibe te hinge utpotti obo, siye sonnasi noi, siye lonnasi. Siye bondasi, bondasi. Tahole kalbadi, kal onujayi hoda hoboribo. Tomai do ekka lega pora sigo bui age ei line-e. Jumot gele jum sagala jumo hoda. Rugi idu ele rugi hoda. Delivery idu gele delivery hoda. Mora mritu ele ki karone more. Nogakkana gele ayu unnoti hoda. Kal ijebe hoda hore, kalbadi hoda. Bujili? Kalbadi, budbadi. Budbadi ortho sotto sotto hoda hori. Budbadi. Orthobadi hoda, orthopurno hoda hori. Nijoro mongol, pororo mongol, orthobadi. Binoybadi. Susilota kibabe bara jai, dussilota tyag gurinei kibabe susil oi. Ponchosil lobatte Buddho utsaho no de, Buddho icche ode de Ponchosil palebatte. Tahole ecche mui iyot elung, ene yo hoi hoi sunonne pani bodol ekko no anilung, ta honna oye, Joga Siddhi Bhante loi dega ole hamakkai ekko pani bodol ana poribo. Jane bara dujon ye piro ye pani bodol unot angul burode. Ecche jidukko pani bodolot angul bureyo, berang majono buye matto judi jala lagedon tinani burelung. Honna hoye tare ekko pani bodol ana poribo. E tare hotte ki? Halbadi, budbadi. Budbadi sotto hoda. Binoybadi ducchilota thik gori susil ona. Tare hoide binoybadi. Dhormobadi. Loukik dhormo thik gorine kibabe logottor gyanati obe. E tare hoide dhormobadi. E se hoide kalbadi, budbadi, orthobadi, dhormobadi, binoybadi. Pach prokar hoda hobatte hoide Buddho. Bujile do hodagan. Te se karone olode tumi ekkene nibon guri mile morot, ecche je mile unore tomare hong hoyekkan hoda. Mile olode matri jati, bon ok, sali ok, bekkun olode ma. Te kaje ei je milegun tumi, tumi bhodro o, tumi susil oi parone chesta goro, te morottune tomare sok pagebak, bibinno hobak, andacche onne morodo premot judi polo poro, jagulot poribi. Te mile judi susil ole, mile judi ontor judi sodi thai, ta porogalor proti bichchej thai, buro burir proti judi bhokti sroddha thai, ar loi tangori ekke nek gore judi Bhogobano dokke manon, nek ducchilo, nek susilo, nege tare lobiyot guri parok, othoba no parok, tar kormo phol. Siyen hoine huji theinei te, te judi giritti goror judi debi dokken judi te ghor songsar palai, sanyen nari pedot, gom, ei otit jibonot kolpo kolpe tore je punyo gocchon, punyo gune debo hule jan, sei debo hulottun ayu purele, sei sot, soritro, gom, gyani, siloboti, sroddhaboti, sanyen mile pedot, se puo ji jormo londe, sanyen puo ji jekke jormo lobak, poribaror suk oi, jador suk oi, somajor suk oi, dejor suk oi, jara tijjok hulottun, predo hulottun, nana mot heye, odharmik, ojabin, dussil, habahabi, maramari, ekotaboddho somaj dibak, dibak somaj tin bak, tin bak somaj ser bak, tagol lori dori lora lori, dhormiyo hiyongo bidire lora lori, tagol loi lora lori, hurol loi lora lori, dayokkoi maramari guribar ayojon, bhikkhu songho loi dayoke maramari guribar ayojon, e somosto iyeni guri guru oi, hi punyo yo goron, ekkena punyo phole jara manob kule jonmo lonni, ei tara duk karebakke. Somaj niti ham golleo duk karebak, Buddho niti ham golleo duk karebak. Botti ole hono jagat tara santi loi no thebak. Duk ham golleo tara ogodon godebak, somaj niti ham golleyo ogodon godebak, dhormo asroy loleyo tara ogodon godebak. Ei hitte milegun tumi bhokti sroddha gobirottun gobir tumi bareba, lega pora sikko, ei nari soritro hoda sigibe, nari soritro hoda poribe. Te porile, te tumi gaiga monan longi eje, mile ar bhikkhu sromon, mile ar morot. Iyen tomare tinen seran hoda hoi di jang, tomare sari ajjo sotto hoda onek sonyo. Anole do hole hoi parong. রূপকে যে ভালোবাসে, দুঃখকে সে বাসে ভালো। দুঃখকে যে ভালোবাসে, দুঃখ হইতে চিরকাল। মুক্তি কেহ নাহি লভে, কহে বুদ্ধ ভগবান। সেই কারণে রূপ প্রেম করো নাহি দ্বিমান। Rubore je gom pai, te dugore gom pai. Dugore je gom pai, te dugottun jonommo ajer oi no paribo, dole dale suno dhiman, dhiman ortho gyaniban. Se hoda do hoi di parongor. Karon tumi se onyo bajai level, se soman manuj noi. Senotte tomare, ei somotte ini tomare hoi de pore. Te ei morottun, te tumiyo emon gurinei lega pora sigor, tumi do probijjo oi no paro, tomattun je mile ekko lobar icche, jara loi tangoccho, te dukko sottore tumi jano, dukko sottore bujo, milegun tumiyo, te andacchunne morottoi, sanye judi gorire, bejalot poribi, biyodot poribi, siyen je ijebage, bekkani soritroani sigo, sigine sigi, te morottun tomare san. Ei je morottun, tumi hom mile no sino, andaj guri milere judi pagot pelo, biyodot poribi. Morottunore judi mileune pagot pelan, biyodot poribi. Senotte mui dukko sotto mui jaro bidire thagode, ekkale sajorokit Bhante holloi more. Bocchong Sondola dibucche roda anya sokkadi boya mui do ingiri boji dung sekke. Ikke bibinno kormo phol bhog gotte, atto ingreji more kormoi mare pelade bikka beyon, ekkatte no moronge. Mui do idikke guri boi thei dung, anye gurinei. Anye guri boi thei dung. Boji agong. Sajorokki bhante jeye, jeinei je holloi de more, "Bondhu, tui hi sinde goro ikko? Hi jekke idung de sokkadi boi thai. Ai sinde gottu." A, jiyen sikke biyong siyen gorong ni ai. Ei jen holung, sannori boi thei dung. Ei boi thele mui ei somosto dukkoni mui ijeb gottung. Te ei bhobo songsarot onitto, dukko, onatto hare oi? Onitto ortho ei jaganit ekkale manuj bosobas no gotte, ugur ei bag baluk ela, tara nei. Tare hoide onitto. Ugur gaj tarung elo, seni nei. Tare hoide onitto. Purbo puruj ela, sigun nei. Tare hoide onitto. Utpotti ole dhongso oi, tare hoide onitto. Ei onitto gyan jattun obo, uccho mona, uccho chetona, uccho ahangkar, orthat sutruo, onitto gyane hoide sutruo sigun. E Changmai boi no poron, Boro une boi poron. Boro une siri diye dong noi, tara hakkon hakkon bhabona goron. E Changma une bhabona no goron. Sudu bhante ore tibruk guri salam guri paillim, ekko pani bodol ni paile hare jodaitto. Te mone gore de Indro raja, bono jami iye goite. He? Mo 14 burje no dege, Indro raja bono jami olloidi. Sil no paliye gurini. Te ei senotte, ei janar hoide onitto ortho ei sutro gyan, ei Tripitoko hoda hoi dongotte. Eibabe Tripitokko bujile orohot ode happe soi. Ek, te dukko, dukko ortho hi? Sigon thagude duk, iddur ole duk, harocche ole duk, gabur ole duk, mok lole duk, nek lole duk, no loleyo duk, loleyo duk. Te hi guribe se? Jemon gabujje dagi, ije goron ecche redot pocchang bile ije goron te jar jekke pojji. Gabujje dagi, ta bap ta ma, din ek muge gumo bichonat pojjoni. Gabujje ije gore da, baba le mama sugi ago. Mottun ekko mugo do ye suge de duk. Une ta bap ta ma mottone loli oye. Puo jala, suguro jala, uro jala, buyo jala, hojjo jala, sondujo jala, gondujo jala, bidiyaro jala, army jala, Bangalo jala, Changma jala, he no puriye jala, lage no puriye jala. Ta poi ta mare etto sogo pada egon no, sinde sinde. Te hotte tara loi liyon sugi agon. Toile te duk patte no. Ta mare hongotte porma mile ronge tui otto jilitte no palai. Ha, bhante hiri pale dungai, ghor songsar age, nekku age, pu agon. Toile nekku age, ine te otto jil pale no paraillo. Loinne do biyodot pojje de. Ar gaburi hitte no para otto jillo. Gabujje agede. Hello, hello, enyo lage poran dadu. Poran dadu ni hongole do. Jar hocche de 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 de. Mobile number tenga pore de na. Te hotte gabujje, te duk patte noi, gabur guri ani mok nei nei di. E jekke loleyo duk, no loleyo duk. Emon bipod. Tahole bhat khele, heleyo duk, no heleyo duk. Pet puri puri mo sijjo ikkine mottun deyo, baluk bojor olo. Hon doge. Duj kariye jekke manje tare hai beladon do. Tin Ingrejit parapang. E, ami hojje bajiye talon na. E, guru sijjo lo. Hojje homole bajebo, hoda hole no suni. Aiye baj thola. Hoda jane ekku, sedam tele ejo bai. Te hi holo? Edare do no obo. Ede hok gorine mo sirebo di dangoribo tare manje hudok gadi ude ora hudibe. Te Buddho biniyot hi age toge sendo? Maramari do nei, mo ontoro do nei. Te joj guri jara bidire deyonge. 17 din, 17 ret ekku do pani noi ori royonge. Te Debobroto matto dai hobor pa. Te sukkuyon doi, sukkuyon nebe eccho. Bade sottun dai tono garon eccho ngoi di. Te poranan ferot pelak tara. Tahole seni hitte oi? Toile mui adej din porjonto mui bere pari. No hiye gurinei. Bere parim hintu leda oi, je bojan hoyto jai. Tahole heye jinis kiye? Hor, agai jatte. Tore adha ghonta somoy dibo ni? Somoy no dibo. Ei, no hele yo bipod, hele yo jala. Hene obe je tui bala? Birat hosto. E tomare ecche gu, cement o bosta buge do. 50 kg, 60 kg bugine ni paribi. Paribe ne no paribi? Paribi o. Sobai nole huriye di ni paribi. Punedi jekke toman gu obo. Hi jini dede siye? No jine do ar. Hojje herengal. Holona dujjil, holonare more hebo sar. Pholona songho para gollo re, hissu monot no thai, bana hene hele guor, bana se side thai di. Ei se gyanan obatte ek lombor dorkar sonnasi. Bujile do hodagan? Sonnasi judi se dukkon buji diya, accha pholona more hotte ai, Jogasiddhi bhantere maribar sade, motto rang no udi, hutteri no udi. A te maribar hotte se no, mui bitte bejar de. Te no buje gore diya. Tare homa gorana dorkar, mor aga ejette siyen do bej bipod. Onne no hodagan, ei nijo dehoganot suk, nijo dehoganot dukko, nijo ontorot suk. Ei siyen olode tomar bujo porede. Ei tare hotte, ei je dukkon jekke bujibi, dukkon bujile tara binoy palebakke. Bhikkhur mul mul binoy, accho sobo, di lombor binoy, terogan, ar ubo nije durbar, ek hodai doccho sil palon guribakke. Doccho sil palon gorile goda Tripitokko hoibatte noi. Hoi no parile hintu ontorot goda Tripitokko tor age, siyen noi tui dukko mukti nirban oi paribe de. Jemon bhante tui hudu jibe Pujgang, othocho Pujgangot bana ekka guri dekkonge, ijjong je nang oyede Pujgang. Iye judi doccho sil judi tui palon goro, tinnan judi songjoto goro, tahole porom dukko mukti, porom suk santi, mar bhubon thik guri, o mar bhubon, ei Buddho bongso jidu jiyon do sidu tumi jei paribi. Ei songkipto bhabe Tripitok, ei Bonobhante se orthe Tripitok bicharot Bonobhante. Hintu boiyot jebhabe age sebhabe bicharot noi. Mui bhante je dada hodei hoyong, bujile do hodagan. Aro te Monopidok bicharot, Monopidok bicharot ole tare hoide mukto puruj. E anye boiyo pidok bicharot ole se ono jol jagulugor olode mattor onde, gondogulo mattor. E tomare songkipto bhabe ei dukko bujile binoy paleba. E jara grihi hoite ama dokken sonnasi, hoi je herengalo judi talot thande oi, tahole tattun dukki gyanan nei. Tattun onitto gyanan nei, dukki gyanan nei. Te mone gore de pholonare judi hoda batta hoine judi ode parong mui jidi, othocho je thoge te no jide, te olode sorol. Je torka torki gorinei maramari gorinei je jitte, sibe olode porajoy oi. Sei gyanan tattun nei. Ta binoy nei. Iya, dukke gyanan no bujodon, binoy loi tara tanatani goron. Dui, onatto. Onatto ortho poromatto dristi, ontordristi gyan, siyot olode onattor moddhe, hi obhidhormo. Obhidhormo ortho olode ei chitto choitosik rup nirban. 52 prokar choitosik, 81 prokar, logottor mije dile 89 prokar chitto. Chitto hare oi, choitosik hare oi? Chitto choitosik rup nirban. Chitto ortho hotat guri monobritti, pujgang, tare hoide chitto. Pujgang je iccheanore hoide choitosik. Hono hono chitto, chitto age choitosik nei. Bujile hodagan? Mobile monobritti, chitto. Mobile an kena sang, icche uttor diye de tare hoide choitosik. Ei obhidhormot chitto choitosik rup nirban agede, hojje herengalor hono upoma nei. Te rup hi? Rup onitto, rup dukko, rup onatto, ei tribidho. Bujile hodagan? Obhidhormo ortho aro hi? Biporit dorshon. Mottun mone hotte, mui probojjone janye ami ekotaboddho gurinei, bhante sijjo mondoli, upasok upasika ekotaboddho guri roye, bele hoto aja aji. Ei Dharmapur hiyongot, okto okto sugedi bajang mo. Mui jakke ei Purgalungar bhante, Boddosi bhante dagi. Bijum jai song tara ajon. Haron mon manuj harap bele mui roji hoda gottung. Seni kine ar, se dulo pani kine ami no pebong ar. Hi olo? O kormo, edokke pora palle kormo tui. Ei jibonanot ontorot eto suk, eto santi, ei bhobo songsarot tui kolpo kolpantor tui je jonmo oi ecchoi, hono bagi nei. Tottun dukko mukti nirban ek pollayo no jai, tor sen bagi age. Siyot jebatte tui je iyot ecchoi, ogur suk, ogur santi, ogur nirapotta loi agor, buk bora moitri loi agor. Tahole ei moddhe ei kormo bole mui hitte elo, noi jana ujit, ei sini onutotto oi. Ekbar hi olo, ei obhidhormo biporit dorshon. Mone hotte suge te, te dukko or. Mone hotte no motte mori jollo. Mone hotte buro no ode buro or, orthat ullo dorshon. Tare hoide obhidhormo. Ei bhikkhu songho jigun boccho, iyeni olode amar mul hoda. Bujile do hodagan? Ei tumi suni thago, onitto ortho sutru, dukko ortho binoy, onatto ortho obhidhormo, iyeni olode bhikkhu songhor sompod. Hojje herengal, dami gari, sattola building, man somman, iyeni bhikkhur sompod noi. Bhikkhur sompod lega age, Bhikkhu sompod olode sil, somadhi, progga. Mile sompotti olode dol. Ar morodo sompod olode bidya. Raja sompod olode sonyo. Jemon milegun, raja ji, dhoni ji oiso, ta mondire anni oiso tu. Tare honna lobo. Anni ole honna lobo. Gorib manjo ji, sugor ada dede tha ade. Te jodi sokkunan hori hori, iyeni jodi dulung loi, tare bekkune sebo, ma, goribo ji bojoman dol de hoba. Ei mile don dol. Bujile do hodagan? Ama don olode si. Ei senotte mui heille hoi dongotte bo honna aje. Bono Biharo Bhante Songho ar dayok, tara jodi Buddho dhormo doge jodi more lari jani diye, gada lare bada lari paile kunne more, aro mui sorolle. Mottun benga honga mon nei di. Aro gada lari bare bada lari kunne. Jekke iyeni noi, Deboputro mare jol jalukkoni no gore. Lacchuon. Bhante, omukke onot iyen nei di, hini dongor loi. Bhante, boi sabode, Bono Biharottun sidi legon tenga. Ukko lager, aji aja, 1 lakh tenga lager. Bhante, geng goran otte. Proti saga bihare bihare ami je bhante une paron 2000 tenga 10,000 guri docche. Dayoge yo hodok di dega. Te tore dagi longe ting ma. Molunga sini hotte more hitte no hola. Bile idula ukko bagi agon. Bile 10,000. Te bhante mone mone je gocche tore 10,000. Tenga ukko bagi agon. Yen tulode, mane tenga 1.5 lakh ole obo. Thik age? Idula tenga ukko laibi ar. Idula tenga 1.5 lakh tenga. Bekko uni je gunne 3.5 lakh tenga bile diye. Tenga. Aro hi goribe? More hoyo. Bhikkhu songho unore bejara dagi muno purubijje oyo. Di aro dukko oyon de ai. Tara ejo sikker bisoy. Hudu bibak koi tenga. Ekjon ro hotat gori tenga doribe. Ba majje dile na te pedo. No dile. Tare monot no lajje yo. Ei unnayonor bisoy ninei tare hosto no do. Karon Brahmacharya palade palade chittobot agat pele onek khoti oi. Bhikkhu songhor jodi ikko sonnasir khoti ole Buddho sasonot khoti oi. Tahole siyen no goccho bhei lok. Holung hoide ja lage more hoyo, ting mang solla goribo. Palle yo dilo, no palle ting mang solla goribo. No parede jinis hissu nei. E sanyo hoye elungo. E dhormobor hiyongan tulode, apadoto 2 lakh tenga dilungi. Bekkan tuli dim hoyong mui hiyongan. Ajjobor hiyongan tulire 2 lakh tenga diye elungo. Apadoto. Santipuro Buddho murtibo jekke jorot bijiye. Sibe goda sal hile din bekkani thik thak gori dilo. Te muni sobone loye motto. Tui gori no diban de mui gori dong hoye. Em bade ban hite agonge ho. E te loye. E sanye, e sekke mui honge, more judi Buddho doge doge judi lari bari de, gada lare bara lari bari kunne more. Mui hamelungun tarare dilung. Hintu emon jontrona oye. Adi hosto loi aji ejede. Ei je karone olode tomare bajonik hodagan 11ta do bajilo. Te siyen ekka guri hoi duo, bekkunor je lab oi, ei je doccho kujol kormo jibe palebo, tinno kujol kormo jibe palebo, Binoy Sutro Abhidhormo eto proyojon noi. Hi hi? Heyedi tinno sil palon goro. Kayik, bachonik, manosik tinno sil tumi rokka goro. Heyedi prani hotte no gojjo, sur no gojjo, bebichar no gojjo. Toile heyegan suddo oi gelo. Bachonik, niji hoda, purot bakyo, somprolap, birida bakyo, seran hoda no oyo, mon suddo oi gelo. Tini ar sere hodo, sattu. Mo ontoro luppoi no thakko, hingse loi no thakko, muho oggen loi no thakko. E onitto, dukko, onatto bhabona goro. Tahole doccho kujol kormo palon golle somosto tripitokko sot ei gelo. Bujile hodagan? Ei tinno sil, tinno kayik, bachonik, manosik, doccho kujol kormo bidire je goda tripitokko age, siyen jara no bujibe, tara no janibe, ei tara hajar lakh manjo salam gocche, agdana solwat thenne gujuri gujuri hani hani de, mane mui dekkong hanodonne. Bortomane ranga habor loi agon, mui dekkong hanode. Rumo bidire somine yo hanodonne dekkong. Gajot tole bujine hanode dekkong, mui namani no dim ikkini. Bortomane ranga habor loi agon. Ijek gori so hani hani agon de. Bonoban diyo bile dekki, hanodonne. Te soro mono amolot bile te yo dekki hanodonne. Ela hurottun bai duk padonne noi, huro do pide ele yo no ane oi. Hei! Gore de oi, huro goi. No ane. Nummui de thago dekkong ora hanode. Pauroti sabai hor belli, haner hor, dekkonge hor. Bonoban de hotte, to lengela hurottun bai duk patte noi hotte. Bhante Buddho oye de hor, ranga habor urinei hani batti. Ei, te senette, iyan tomare songkipto bhabe hoi dilo, iyan sonnasi hoite, ei, Girihi uboi pokke hamot lage. Te henjan bela hoi dilung hodani tomar icche to dhormo hoda noi, tomar obosta buji hoda hoi dilung. Henjan bela mile sogun tumi hodagani. Te tumi henjan bela. Ei jenotte olode hoda mile mile soritro, morode morodo soritro. Te milegun tumi gaburi dagi morot andaj guri dol no dekko, tumi morodor akkol no bujo. Eiguni guri hadonne siune te morodor akkolani bujonne, tara morotto hela heli ettonne. Tumi andaj guri ne, icche tomattun nek porane maili, burittun joruri oide porla henne obo. Buri bujede je morodor sobab soritro, gaburi no buji. Gaburi bujede pellei legan. E bujje gabujje dagi tumi ye morottun. Andaj guri milere premot no peillo, mon mulobar mone ole tonanuttun bijor guribe goi. To abo, to ajuttun bijor guri, aju koloni anye anye beratte ta dokkan tare lole hinjan obo. To aju bala buji miler obiggotan tar oye. Haron te baluk bojor olo mile loi, hela helle, carrom board hara, helle, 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 sokka hara, hode hode, pudin dekke de. Tar obiggota age. E seni tumi age, seni sikkeni tumi sigibo, sigi jugo te neng mogo, porajoy no oba, no thogibi, jidibi borabor. Iyan bejjone ranga sanga sam dele. Ajibo sunile ole no olo ar siye. Tahole tekka hi obo? Premo jala morono bala. Sekke premo no porinei, premo jala no porinei morana no bala. Ei, baji guri hoi dilo. Tai kine jao. Ar belle do onusthan guribe kina? Belle jodi gorile, online-e hoda sunibar age, more ingit dile obo, ar nole mui obosta segara bujine buji mui hodani hoi dim. Tai kine songkipto bhabe jen hoi dilung, ecche je jedokkani nahi torko bitorko soler, iyen Joga Siddhi bhante gorer, Brahma Dotto gorer, Biru bhante gorer, Rugalungar bhante gorer, Bisudananda gorer, Bileya Gyanachri gorer, ei Bile Ajjo Jodi gorer, ei somosto ini hole dondo sristi oi. Iyen kormo phole ami lak peye, iyeni gorette honna Deboputro mare, iyeni gorette honna oggene. Bujile do hodagan? Te senotte tumi punyo goribe de, pholona dobona gore noi amar kormo phol, jonmo jonmantore ami durbhagyo, dussil, ojat, ojabin elo, adiccho adiccho Buddho nirban jade, ek desonat lokkho lokkho noro nari, debo debi, orohot ode ami hudu mojjeyo, toile ami ojador sordar elo, Deboputro marottun bej olokki elong ami. Haje nidukku manob jibonan lak peye, ei onitto bhabona guri, dukko bhabona guri, onatto bhabona guri, ami no thebong bobo songsarot. Ei bobo songsarottun mori gelegoi, aro tomar gedi bongso ei paribong kina sondehojonok, ei jagat jonmo obong kina sondehojonok. Te hudu je hono thik nei, ekkatte baji aide dinno hallo, ekkatte mono maloinne obong, hallo ekkatte bejra bejri oinne. Mu pijelam baje ne baje, budo gala mugonne, hitte jinghaniyan hadedong. Otide jabo jiyegoi, jiyegoi, bottoman hoite bekku goja guji no gocche gurinei. Tai tumi bekkun ekota oi paronne chesta goro, hi loi ekota obo? Onitto, dukko, onatto, bekkun manuj. Jibere mui tui sotru mone goror, sibettun rokto mangso era age. Teyo pire gore. More je sotru mone gore, taro era age, mottun era age, rokto age, bekkun ekkun, bekkun onitto. Ecche de hunni, bekkun hajur bijibodi ecche tumi ami. Bekkun hajur bijibodi ecche di. Motte jebonga hudu soba salot, bekkun soba salot jelloi, sul dari pager, ei boyojot homole hojje herengal gotton. Iyeni jekke monot udibo, gaiga bobo songsar hanja bajur oi eje. Ei sanye chitto, otite punyo goror, ei mile morot sonnasi bekkune se moitri chitto utpotti oinei, je bago batte Changma somaj, Buddho somaj dhongso guri dibatte je mare sokranto gore, se maror probab shokti bekkani durbol oinei maro sasone elakattun jei pare para. Ek hodai udo, ek hodai bojo, Mongol Sutro gyan hudei tulo, ar je ottosil palo, moitri bhabona goro, onitto bhabona goro, dukko bhabona goro, onatto bhabona goro. Ei bhabonar punyor phole te dui tuga tugi no gojjo, somosto iyeni kormo pholo hoda hole di ekkena upoma do, hintu sittogoto noi, upoma do manjore ekkan sikke dibatte. Harore hojje no bajeba, harore bad dena, hare do jana, hare do no jana, bada dedi no gojjo. Buai je hurore bad de do, ai, pholonare bad no de hitte mana gora na, ei Buddho dhormo nei, sini mana gora guri no gojjo. Judi no gore, mare sot no thebo ar, mare lajebo, mare debo. Jekke mar debo, bhikkhu songho somajottun, toma girihi somajottun jekke maro debo, manobor suk, manobor santi, Buddho sonnasi jigun age, sonnasi sukkon tara guri pariba. Bujile hodagan, taikke jao, otite hoite suk santi nirapotta pebatte joto prokar agudi agudi gom ham goror, ei gom hamor bodole ja kayik basonik, bektigoto, samajik, songhoboddho oinei ja hiju oporad gora oye, sini bekkani bojjo, bojjeinei je ihokale je jigun jonmo oye, egunottun Ponchosil pale pare para, ottosil pale pare para, somo moitri bhabona, moronanusriti bhabona guri pare para upojukto gyan oinei oi, ihokale sit suge mon suge, alola dulola guri thebar poribessan guri udi, ihokale moribar age sot gyanan pherot peinei be tomar. Jonme jonmantore, kolpo kolpantore, jotodin dukko mukti trishna hoi noi, obidya trishna hoi noi, mar bhubonot thago, totodin tomar suk ok, joy ok, santi ok. Ei poroborti bek dukko doja obidye bekkani dhongso oinei bobisot palle Gautam Buddho sasonot trishna hoi gurinei mukto oi jo. Ar judi no hade, Arjo Mitro Buddho ebo hoi hajar lokkho koti bojor pore ta sasonor moddhe hotat guri durlob manob jibonan pherot peinei be bek punyogani baja dinei di okujol mukto oinei ei kusolanu kusolor giri oinei, kusolano onitto, siyan bujine buji Buddho dorson dhormo lab, sari arjo sotto gyan, obidya trishna hoi, orohot oinei oi, dukko mukti jahate nirod oi je parogoi, ei boran.